Gone, i kemuni kece sara veiwekani sa dau vata voli mai ena vuku ni nodaru live ni sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, e? Ia vei kemuni kece sara veiwekani dau vata voli mai ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi Kei Iko. Sa vakabula tale vei kemuni kece sara, daru sa rogoca sara mada yani italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai. Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Ia ni sa kidavaki na turaga, marama, cauravou kei na gone yalewa ena wase ni gauna ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ka da rogoca tiko ena veibogi kece sara ni Moniti ki na Vakaraubuka. Ia vei kemuni kece sara veiwekani dau vata voli mai ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi Kei Iko. Au na vakabula tale vei kemuni kece sara na sa sema tiko mai qoka ena vuku ni noda live. Ni bula vinaka na sema tiko mai ena Facebook page ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Vakabula tiko yani vei kemudou kece na ilawalawa dau vata voli mai qori mai Nadera. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM itokani. Bula vinaka tale ga vei tamai Sita Lewa Kere. Drau bula nako, vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM itokani. Vaka tale ga kina na vakabula tiko yani vei iratou na ilawalawa ratou sema tiko mai qoka, Lusiana Ranuinui mai Mount Cook, New Zealand. Vinaka vakalevu sara sema voli mai. Vaka tale ga kina na vakabula tiko yani vei iratou na ilawalawa ni Lewa Vuga. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko mai na wase ni gauna qoka ena vuku ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Io, sega ni tauri keda rawa balavu na gauna, daru sa gadreva yani na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, na italanoa ni sere mai vei iratou na ilawalawa na North Life. North Life, ka yaca ni sere ena bogi vinaka nikua, na italanoa ni sere ni Tetewai. Turaga kei na marama, sere qo ka sa tiko tale ga ena vatavata ni YouTube, rawa tale ga ni nona raica kina na italanoa ni sere qoka mai vei iratou na ilawalawa na North Life, na italanoa ni sere Tetewai. Tiko ena Facebook, na YouTube channel nei Soloveni Tukana, qai dua kina nomu subscribe ena bogi vinaka nikua. Io, a cava matasere qoka na North Life, matasere qoka eratou lewena tiko e vica na gone mai na CBM, Cakaudrove, Bua, Macuata, mai Vanua Levu, era cakacaka tu ena hotel ni Saravanua, mai na Yatu Malolo. E lagasere tiko kina na turaga qoka Soloveni Tukana, mai Sese Saqani, Akeimi Bukatala, mai Naduri, Macuata, Alikisa Sivivatu, mai Nabotini, Saqani, Iliasa Tavo, mai Wainunu, Bua, kei Sai Bale Nadakai, mai Sese Saqani, kei Iliasa Lino, mai Vuya, mai Bua. Io, na sere qoka vei kemuni kece na veiwekani, na Tetewai, e a vola ka tuvana vata na kena qana o Soloveni Tukana, ka liuliu tale ga ni matasere na Bolabola ni Ulu i Naturubu, Sobusobu ni Ulu i Naturubu, Uci Boiyawa kei na Bay Brothers. Sa oti e vitu na yabaki, sa qai ladeva tale mai na buturara ni katokatoni kei na veivakamarautaki, ka vuqa tale na nona sere vivinaka era na qai yaco tiko mai muri. Ia vei kemuni kece sara veiwekani, sa oti e vitu na yabaki, sa qai katokatoni tale na turaga qoka o Soloveni Tukana. Io, na italanoa ni sere Tetewai, qo na italanoa ni sere e dua na marama ni Lau kei na dua na turaga mai Kadavu. O rau na Yanu, e? Na turaga Yanu mai Kadavu, e kavoro tu mai nodrau vuvale, rau veibiu ruarua tu mai, qai dau mai tetewaitaki vu ni marama lo voli qoka o turaga Yanu mai Kadavu. Na totoka kei marama tovata, nona yabeyabe, na veika kece sara, sa bau dua na ka na nona dau tetewai voli na turaga ni Kadavu qoka, me bau dua mada ga na gauna me rau veitalanoa kina. Io, mani yaco na gauna me rau sa vakadinadinataka mai nodrau veitalanoa. O rau na rua qoka, o turaga mai Kadavu vata kei marama tovata, sa qai vuni mai seva nodrau inaki, ni qai lesuvi iratou tale nona veitinani o turaga mai Kadavu. Sa qai nanuma o vu ni turaga mai Kadavu me bula wale tu ga e dua na sere, sere ni tetewaitaki wale tu ga kina o nona marama Yanu, o marama tovata, ni sa rui marama totoka sara, ka sega na ka e vakamelea rawa kina. Ia vei kemuni kece sara veiwekani, tou na vakabula tale tu vei Tu Maybe, Lewa Vuga, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Na sere qoka vei kemuni kece na veiwekani, sere wale tu ga ni Tetewai ni turaga tawa mai Kadavu, ena vuku ni nodrau veitalanoa voli vata kei na marama totoka qoka ni Lau, qai mai seva wale ga na inaki, ni a qai lesu tale o turaga ni Kadavu vei iratou na nona veitinani. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, rogoca na sere qoka, dua mai kina nomu like, dua nomu share vei kemuni na sarasara tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Sa rogoca mada na italanoa ni sere. Mai vei iratou na ilawalawa nei Soloveni Tukana, North Life, ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni kece sara na veiwekani, rawa ni siko tale ga ena YouTube channel ni Viti FM, TikTok live ni Viti FM, mo sarava kina se rogoca kina na italanoa ni sere ena bogi vinaka nikua. O yau o Wani, o yau na lodging boy ni koro. Ia, vinaka vei kemuni kece sara na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, ena daru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena nomuni vakalevu na MV Bogi kei iko ena bogi vinaka edaidai. Rogoca, namaka tu na taro, dua mai nomu like, dua nomu share, baleta na siga ni mataka sara ga e sa na soli tiko kina na iloloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ka ni gunu qoka e veivotaki ena noda vanua o Paradise Beverage. Turaga kei na marama, namaka mai na taro, dua nomu